chichi nifai trok arni kangsam porfai trok apor malom Bakalia Reporters Union ahin pen Karlitang Subita hansepi lapen Karlitang Anisha tipi atum aphan kedam nang aputhak ningdu kachepaklang pon lapen adai ke dowek atum aphan prabjen pen nep ingnang si sodak akangsai kipiji aphan Bakalia Reporters Union ahin pen kehang padupon.